Ayé mi, tèmi bá mi. They don give me promotion for office. Eh? They don give me promotion. I call this man Bright. No, no, I call am say make come be arrange my load. Say they don promote me for office. Ah, Hussein Neke. Come since. Hussein Neke. My brother, how far now? Ah, where you dey pack dey go now? Ah, I don tell you say they wan promote me. Promote you go where? They don put me now. Na yesterday wey I dey my shrine o. Eh. Na dem give me transfer letter. Jesus! Dem dey give transfer letter for after this. Eh, na Ogun Shrine dem wan promote me go now. You think say you dey wise? Ogun Shrine, I swear to God, my brother, na Ogun Shrine dem wan promote me go like this. I no know that palace dey get promotion o. Dem don start am this thing, like for my head dem start am. Ah, na wow, congratulations o. Aba, no be small thing. After this meeting, so me I tell una say God go do am for me one day, I no gree. You go don go. Exactly. Abeg, na the same thing na. Shebi I tell you na say God go answer my prayer. Shebi na say na God. Thank God o. They don promote me now. Ah, congrats. Go see, you know that like here, why be say una dey use fowl wey be say e don dey inside me finish. Na come, na carry am come, come You don go the Ogun Shrine before? Yeah, na cow dem dey use. Cow wey fat. You already, I no go follow you go so. I no want you. I no want you. I go come o. What you need to say?